I'm pleased to say that the application system will be open from Tuesday, the 2nd of November 2021 until the 7th of January 2022, when the National Senior Certificate results are released. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqirha Blade Nzimande ubhengeze ukuvulwa ngokusesikweni kwenkqubo yokufakwa kwezicelo zenkxaso-mali ye-NSFAS ngoLwesibini kule veki izayo, uyokutsho ngomhla wesi-7 kuJanuwari kulo nyaka uzayo xa kuphuma iziphumo zematriki. UkaNzimande uthi le nkxaso-mali enikwa abafundi inyuke ukusuka kwi-20 billion rand ngo-2018 yayokutsho ku-42 billion rand kulo nyaka. Lo mphathiswa uvakalise ukuba abafundi abafaka izicelo bohlulahlulwe ngokwamacandelo amahlanu kwiinzame zokuqinisekisa ukusebenza ngokukhawuleza kwale nkqubo. The first cohort is first-time entering students who are SASSA beneficiaries, very specific on this category. The second cohort is a returning student who is also a SASSA beneficiary. The third category is first-time entering students who are not SASSA beneficiaries. And the fourth category is returning students who are also not SASSA beneficiaries, and the fifth cohort will be students living with disability. Nangona abafundi abakwazi ukuxhamla kule ngxowa-mali kufuneke ibe ngabafundi abahlala kumakhaya nemivuzo engagqithanga kwi-350,000 ngonyaka, kodwa abafundi abakhubazekileyo abahlala kumakhaya nemivuzo engagqithanga i-600,000 ngonyaka bangayifumana le nkxaso. All students with disabilities who come from families who earn up to 600,000 rands per annum qualify for NSFAS. uGqirha Blade Nzimande ukhuthaze bonke abafundi abafanelekileyo ukuba bafake izicelo kwangethuba, watsho esithi uninzi lwabo bazakwazi ukubona ukuba bangayifumana kusini na inkxaso kwimizuzu nje emva kokufaka izicelo. Kwiindaba ze-SABC ndinguNobathembu Zantsi.